الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай укх дарсашка Илисха-Юртара Хьажас даь дола къамаьлаш гулдаь, шийна чу дӀаяздаь дола жай да. Жай деша-дешаш Илисха-Юртара Хьажас, Дала къайле цӀена йолда цун, цо вайна даь долаш дола хьехамаш, уж белгалдеш, цох пайда эца хьожаргда вай. ТӀаккха эггара хьалха дӀадолалуча хана Къуръан тӀара дӀадолалургда вай. ХӀана аьлча Къуръан Даьла калам да, Илисха-Юртара Хьажа Къуръан белгалдеш, Далла яхар белгалдеш вена ва, Далла ца аьннар пайхамаро дийна дац шоана, Далла пайхамарагара доацар ше дийна дац шоана аьннад. Илисха-Юртара Хьажас аьннад, иштта цул хьалха дӀа мел вагӀа волча Дала устаз ваь вайтача овлияша аьннад. Сийдолча Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дийна: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Юнус сурата чу 64-гӀа дола аята чу АллахӀа вайга хоам беш йоах: ألا, хозаш хилалаш, ладувгӀалаш, إن أولياء الله, цӀена бакъдолаш Даьла овлияаш ба шоана, уж овлияаш, لا خوف عليهم, шоашта тӀа кхерам болаш бац шоана уж са оагӀорахьара, йоах АллахӀа. Е декъаза бола, е жожагӀате багӀара, е Даьла оагӀорахьара гӀо доацаш, орц доацаш бисара кхерам болаш бац шоана уж, ولا هم يحزنون, гӀайгӀане хургболаш бац шоана уж, йоах АллахӀа. Уж ихьсан макъаме кхаьча, ихьсан макъаме Даьла керта бӀаргаш, бӀаргаш санна долча дарже кхаьчаргда из. Цу дарже кхаьча, цу макъамашкара кхы а лакхбаьнна болаш бола са лай ба уж, йоах АллахӀа. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Дизза иман дилла ба уж, цу макъаме хьалкхаччалца долаш долча кӀоаргача имана, диззача имана бизза ба уж, бизза Даьлах кхераш ба уж. Дизза Даьла раьза хилар лохаш болаш бола Даьла лай ба шоана уж, йоах АллахӀа. لهم البشرى, царна кхаъ ба шоана, докъало я шоана, кхаъ ба шоана цар. في الحياة الدنيا, укх дунен вахаргахьа, وفي الآخرة, е дуне дӀа а даьнна, тӀехьара къематдийнахьа, тӀехьара долаш долча вахаргахьа, Даьла оагӀорахьара кхаъ болаш ба шоана уж, йоах, докъало йолаш ба шоана. Иштта АллахӀа овлияаш ший Къуръан чу тешал даь хьоахабаьб. ТӀаккха шоллагӀа дола дарже латташ дар пайхамара хьадис да Къуръан дӀадаьлча. Сийдолаш дола ший хьадисашка Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, дувц вайна, Бухарес доаладаь сахьихь долаш, эггара дарже лакха латташ долча хьадиса юкъе хьадис да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано дийцар, йоах Абу ХӀурайрас: إن الله تعالى قال, цӀена бакъдолаш АллахӀа шуга хоам бе аьннад цо. АллахӀа шуга дӀакхайкаде аьннад цо. АллахӀа йоах шоана: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Са овлияшта юкъе, аз Дала овлияш ба аьнна ший Къуръан чу хоам ма бирий вай. Са овлияшта, моллагӀа волча овлия, вай овлияш оал царех, хӀаьта вали аьнна доаладу из, Ӏарбий меттала вали, вали яхар, овлия яхар да из. ХӀаьта вайнаха овлия яха дош леладу. Са овлияшта юкъе моллагӀчунна эггара лохе дарже латтар из вали, накират долаш дола. Цунца моастагӀал лаьцар, цунна духьал ваьннар, цунна инкарло яьр, цунна духьал ваьнначун цу наха, فقد آذنته بالحرب, цӀена бакъдолаш аз тӀом кхайкабу шоана, аьнна, АллахӀа шуга Дала аьннад шоана сога, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Ший сахьихь дола хьадис чу. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Цул тӀехьагӀа йоах пайхамара, Дала шуга дӀакхайкаде аьннад цо: аз шоана парз даь тӀадилла долчул дезагӀа дар, сона дукхагӀа дезаш дар оаш хьа а даь, шо сона гарга ма доагӀаргдац, аьнна шуга Дала, йоах АллахӀа. Цул тӀехьагӀа йоах пайхамара: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Са лай, аз шийна парз даь доацаш дола Ӏибадат, шийгара Ӏибадата сов вулаш волаш, суннат Ӏибадат оал вай цох, нафл Ӏибадат аьле. Шийгара Даьла хьоахавара, зикаргахьа, суннат ламазашкахьа, сагӀашкахьа, шийгахьара сов вулаш, из дӀаволалой, из цу хӀамах юха ца кхете, из дӀавахарча, сона везалургма ва из, йоах Дала, сона везача дарже ма кхоачаргва из. То есть овлия ала ма кхоачаргда цунгахьа, вали ма хургва цунах. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. Сона везавенна ваьлча, йоах Дала, Сона везавенна ваьлча, из саг, из бусалба саг, лакхера дарже из ваьнна. Со хул цунна хазар, цунна хозаш дола, цунна хоза хозаш. وبصره الذي يبصر به, со хул цун бӀаргса, цунца цунна гу а гуш. ويده التي يبطش بها, со хул цун кулг, цунца цо хӀама лоаца лоацаш дола. ورجله التي يمشي بها, со хул цун ког, цунца из лелаш вола. ДӀахо йоах шоана АллахӀа, йоах вай Пайхамара: ولئن سألني لأعطيته, нагахьа санна иштта волаш сона везавенначо согара дехе, фуннагӀа а, цхьаккха укхаза белгалдаь дац фу дехе. ФуннагӀа цо согара дехе, لأعطيته, цо дийхар цунна лургда ма да аз. Иштта йоах яьша АллахӀа цунна. ولئن استعاذني, нагахьа цо ше цхьан хӀамах лоравер, цхьан хӀамах кӀалхарваккхар дехе, لأعيذنه, лоравенна аз цох лоравергва ма вац, аьнна. Е хоам шуга дӀабе аьнна цунга, аьнна, Пайхамаро хьабаь хоам ба ер, Абу ХӀурайрас вайга хьакхоачашбаь ба ер. Имам Бухарес сахьихь долаш соцадаь дола хьадисаш да ер. Укх хьадиса чу, ер вай сенна доаладар аьлча, массехк хӀама белгалдаьд АллахӀа, къудси хьадис оал цунах, вай Пайхамарга хьабайта хоам ба ер. Эггара хьалха АллахӀа белгалду укх чу овлияшта духьалвалар, царна инкарло яр, уж харц бер, цар никъ къоабал ца бер. Цар никъ харц лархӀар, из Даьла моастагӀал да шоана, йоах Дала. Аз тӀом кхайкабу цунна, аз сай моастагӀа лоархӀ из, йоах АллахӀа, цу овлияшта моастагӀал лаьцарца, Даьла моастагӀа хул из. Из цаӀ белгалдаьд АллахӀа. ШоллагӀа АллахӀа белгалдаьд ший парз даь долаш дола хӀама цхьанне хувца бокъо йоацилга, из тӀера даккха цхьанне бокъо йоацилга. Цул дезагӀа дар саго кхы хьадергдоацилга белгалдаьд АллахӀа. Эггара Дала гарга ваха ловш волча сага керте цо оттаде дезар Дала парз даь хӀама, чӀоагӀа цо лораде дезар Дала парз даь дола. Цул тӀехьагӀа белгалдаьд укх хьадиса чу нафал дола Ӏибадат, шийгара саго зикраш, шийгара саго тасбихьаш, шийгара саго суннат ламазаш, сагӀаш, наха юкъе машар хургболаш, наха пайда баргболаш дола хӀамаш саго шийгара совдоахе, ший нигатаца Дала парз даь доацаш дола хӀамаш цо леладой, Дала сона везалу из, йоах. Далла везавалар тӀадахьа цу хӀамах. Цул тӀехьагӀа белгалдаьд укхаза АллахӀа, Дала шийна везавенначунна ше фу лу. Из белгалдеча АллахӀа йоах, цкъа сона из везавенна ваьлча, цунна хазар со раьза волаш мара хургда ма дац. Цунна гор са пурамца мара хургда ма дац. Цунгара гуча мел долаш дола хӀама, из тӀакхоачаш мел долаш дола хӀама, со раьза волаш, са пурамца хургда, йоах АллахӀа. Лоацца аьлча, вайнаьха меттала аьлча, аз лоравеш хургва ма вац. Са амара кӀал визза саца волаш вола са лай хургва из, йоах. Цо хьааьннар бакъда шоана, цо хьадаьр бакъда шоана. Шоана из тамашийна хете, шоана из харцахьа хете, оаш из кхета ца дой, овлияъ ва аьнна саца волаш волча овлияс хьадаь долаш дола хӀама бакъда шоана, йоах Дала, из тешал ду Дала укх хьадиса чу. Яъни цун кулг тӀакхийдар са пурамца да шоана, цун кулг лайза моттиг са пурамца я шоана, йоах АллахӀа. Цул тӀехьагӀа укх хьадиса чу кхы а белгалду АллахӀа, иштта волча овлияс шийгара цхьа хӀама дехе, фуннагӀа мара из ца хилара, цо дийхар ше цунна луш болга, цун дуӀа юхатохаш доацилга. Иштта хӀамаш белгалдаьд укх хьадиса чу. ТӀаккха вай ер Къуръан аята, ер хьадис хьалха хӀана доаладу аьлча, вай деш долаш дола къамаьл овлияга къамаьл да, вай деш долаш дола къамаьл Даьла камил волча устазага къамаьл да. АллахӀа лакхе дарже ваьккха, шийна гарга вуга волаш волча, ший овлияшта юкъе соцаваь волча валий къамаьл да. ТӀаккха цу мо долаш дола къамаьл вайна хьахезача, укх заман чухь фитнат даьржа долаш да, из къоабал ца дера, цунна инкарло яра тӀера хул вай. Вай ер доаладаьд АллахӀа ший овлияшта Къуръан чухь тешал даьд. АллахӀа ший овлияшта къудси долаш дола хьадиса чухь тешал даьд. ТӀаккха вайна кӀезига шайтӀа духьал отта, шайтӀа вай Ӏеха ца дайта, инкарло ца е, кӀезига вайна аьттув хургболаш, Даьла каламаца, пайхамара къамаьлаца, пайхамара суннатаца дӀадоладу вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Берригаш-хоастам АллахӀа ба, Ӏаламашта кхелла дола дезаш волча. Салот-салам Элчан эла волча Мухьаммада хилда, цун дезалашта, асхьабашта, массанена хилда. وبعد، فإن ولي الله تعالى الحاج كنت قدس الله سره قال. ЦӀена бакъдолаш, Даьла валес Илисха-Юртара Хьажас, Дала къайле цӀена йолда цун, аьлар: إن الله تعالى خلق أولا أرواح الخلق من الإنس والجن. Эггара хьалха АллахӀа синош кхеллар, адамий, жиний. ثم خلق الدنيا والآخرة مع حسنهما وزينتهما. Цул тӀехьагӀа ер дуне кхеллар, къематди кхеллар, къематди яхар, къемат дуне, тӀехьара дуне кхеллар. Вай даха дезаш дола ялсмаленаш я уж. ТӀехьара дуне кхеллар, хьалха ер дуне кхеллар. Шоай хозаленашца тоадаь дӀаоттадир уж. Кийчдаь, тоадаь дӀаоттадир уж, хозадаь. ثم خيرهم الله تعالى وقال لهم: اختاروا أيهما شئتم وسيكون لكم ما اخترتم الآن. ТӀаккха цу кхелла латташ, кӀал кийчдаь кхелла латташ дола синошкахь, адамий, жиний синошка, АллахӀа аьлар царга: хьахаржа цу дунех кийчдаь латташ дола ши дуне да уж, ер дунеи тӀехьара дунеи. Шоашта дезар, шоашта хоза хетар, шоашта ловш дар цу шиннех хьахаржа. ХӀанз оаш харжадий, из шун хургда шо. Кхы хувцац уж. ХӀанз оаш харжа, цун тӀехьа дусаргда шо, кхы цун тӀехьа дӀа а ца доалаш, кхы из хувцац уж, аьнна, аьлар царга. Из болх хинначул тӀехьагӀа: فاختار بعضهم الدنيا وبعضهم الآخرة، وبعضهم لم يختر شيئا منهما. Из амар Даьла оагӀорахьа шоашка деча, цу синошта юкъера, адамий, жиний синошта юкъера цхьадолча синоша ер дуне харжар, вай хӀанз Ӏеш дола дуне да ер. Харц дуне оал вай гӀонах цхьайолча хана. وبعضهم, вокх синоша къематди харжар. ТӀехьара дуне харжар цар. КхоалагӀа дола дакъа синоша цу шин дунех цхьаккха харжанзар. Е ер дуне харжанзар, е тӀехьардар харжанзар цар. وقالوا لا نختار منهما شيئا ونحن نختارك ونحبك. ТӀаккха оаш харжаций цу шин дунех цхьаккха аьлча, цу кхоалагӀа йолча тоабан, синой тоабаца аьлар: оаха цу шиннех цхьаккха харжац, тхона цу шиннех цхьаннеца чам бац. Оаха хьо хорж, тхона хьо веза, аьлар цар АллахӀага. Цигача: فقال لهم الله تعالى: إنكم لا تختارون الدنيا والآخرة، بل اخترتموني، فلكم الوعد مني. Оаш е укх дунех, е тӀехьара дунех цхьаккха дуне харжанзар оаш. Бакъда со харжар оаш. Аз чӀоагӀо ю шоана, са оагӀор чӀоагӀо ю шоана. إنكم لا تسألونني شيئا إلا وقد أعطيتكم ما سألتموه. Оаш согара фуннагӀа мара ца дийхар, оаш дийхар аз шоана лургда шоана. وإني جعلتكم على الفريقين الأولين في الدنيا رعاة وفي الآخرة قادة. ЦӀена бакъдолаш, из хьалха ши тоаба синой, дуне харжараши, къематди харжараши. Цу синошта, цу адамашта дуне чу шо Ӏуй дергда аз, Ӏу яхар, уж доал деш вар ва из, тӀалатташ вар ва из. Шох Ӏуй дергда аз царна. وفي الآخرة قادة, къематдийнахьа шо царна баьчаш дергда аз, хьалха латташ, уж шоана тӀехьа боагӀаш. وحين تفرقوا تعلق بالفريق الثالث آحاد من الفريقين الأولين وهم المريدون. Из болх чакхбаьнна, Дала уж синошта дийха, из болх хинначул тӀехьагӀа, уж синошта юха дӀа-хьа къаста Дала пурам дӀа а денна, уж синоша цу хьазратера, Даьла хьазратера дӀа-хьа къаста доладелча, цу кхоалагӀа йолча тоабах, цу хьалхарча тоабан синошта юкъе цхьадола синош царна тӀехьа даьрзар, царех хоттадалар цхьаццадараш. Уж цу тӀехьа даьрза хоттаденнараш дарий, цу кхоалагӀа долча тоабан синошта юкъе цхьадолча синошта гарга даха царна тӀехьа даьнна хьалхарча шин тоабара синош дарий, уж синош цар муридаш хилар дунен чу. Цу дийнахьа шоай харжа долаш дола са дий, шоаш харжа устаз ва из, вай меттала аьлча. Цу дийнахьа харжа устаз укх дунен чу, из устаз харжа болаш, цу дийнахьа цар къоабалваь устаз укх дунен чу къоабалваь волаш, цу дийнахьа шоай устазах хоттаденна синош укх дийнахьа, укх дунен чу шоай устазах хотталуш долаш, иштта саца-сацар Даьла кхел цуггача. ثم, аьлар устаза, цул тӀехьагӀа: إن من اختار روحه الدنيا لا يهتدي إلى نصيب الآخرة وإن بالغ في الاجتهاد. Цу дийнахьа ший синас дунен харжар вий, Мел чӀоагӀа цо укх дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа къа мара ца хьийгара, къематдийнахьа из кхоачаргвац цунна, даькъалга из кхоачаргвац цунна, къематдийнахьа дерш хургдац цунна. Мел из къахьийгар сов мара ца валар. ХӀана аьлча цу дийнахьа харжар хургда шоана аьнна Дала чӀоагӀо яьяр царна. Цу хана дуне харжаш цо, укх дунен чухь дуне хургда цунна. ومن اختار روحه الآخرة لا يهتدي إلى نصيب الدنيا. Цу дийнахьа ший синца къематди харжар, эхьара дуне харжа хиннар, укх дунен чухь дунен дарже кхоачаргвац цунна из, укх дунеца Ӏехавергвац из. Цу дийнахьа ше харжачун тӀехьа дӀавусаргва из аьнна, иштта белгалдоаккх устаза. Синош кхоллари, цу синой даькъала хилари, даькъаза хилари мишта хиннад, из белгалду устаза. Ер устаза укхаза хьадувцар вай хьалха Ӏодийца долаш дола хьадисашта там беш долаш да. Укхаза устазо хьаяхар ший меттали, наха кхетадергдолча меттали, наха ший заманчу нахага хьежжа атта меттацани устаза хьабелгалдаьд. Цу дийнахьа Дала ший Хьазрати синош тӀадийха, цигача Дала ший кхел царна гучаяьккха йола кхел. Укх дарсах вай хьакхетадаьр фуд укх устаза хьаяхача къамаьлах? Саго цу дийнахьа синошкахь ше харжа волча пайхамара, укх дунен чухь цу пайхамара умматах хургва из. Ший синошкахь цигача цу устаза лаьца вале, устаза схоттавенна вале, цу устаза тӀехьа ваь, укх дунен чухь из саг ше цу дийнахьа харжача устаза тӀехьа хургва, цу устаза хоттавенна хургва. ХӀаьта цу дийнахьа даькъаза ваьннар дуне харжарца, пайхамарашта тӀехьа ца вазарца, устаза сина тӀехьа ца вазарца дӀавийрзар укх дунен чухь тӀехьа ваза могаргдац цо, могаргдац цо. ХӀана аьлча Дала чӀоагӀо яр царна, тахан оаш харжар дунен чухь гучадаргда шуга. Кхы хувцалургдац шоана. Цудухьа вайна хӀанз тахан бӀаргагуш оал вай ер, иштта хӀана да ер, вешта хӀана да аьлча, вай синош харжар да хьахулаш латт. А вай болх малагӀа ба? Вай болх ба, Везан Даьла, даькъалчарех велахь со. Везан Даьла, мискъал зарратал миссел хӀама кара дац са. Везан Даьла, бӀаргагургдолча долча юкъа сайх тийша ма виталахь со. Са бусалба вежарий ма биталахь. Везан Даьла, даькъала даьчарех делахь тхо яхаш, укх къамаьло вай Даьлага хьасталара, Далла хьалхашка ӀотаӀара совдаха деза. Вай цхьаккха доацаш вусав со, даькъаза вале, даькъаза волаш вусав со аьнна, шайтӀага харц уйла вай керта чу яйта бокъо яц вай, ер къамаьл хьахезача. Ма со даькъала вале, со даькъала хулаш, со даькъаза вале, со даькъаза волаш. Кхы аз къахьега ца дезаш ма дий ер яхаш йола уйла шайтӀо чу яйта вай. Цигача пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший асхьабашка аьннад: «Я РасулаллахӀ, ер къамаьл асхьабаша дийцад, иштта дийца деций, укхунна тара долаш. Ай, ялсмале гӀоргвар хьалххе белгалваьнна вий?» — йоах асхьабаша. «Ваьннав», — йоах пайхамара. «ЖожагӀате гӀоргвар белгалваьнна вий?» «Ваьннав», — йоах пайхамара. «ТӀаккха сенна къахьегаш да оаха? Кхоачам беций из цунца цхьана, хӀанз из ховш дале?» Пайхамара йоах: «А, иштта дац из, — йоах, — оаш харц кхийттар из». Ялсмале гӀоргва аьнна цу дийнахьа белгалваьннар, укх дунен чухь ялсмале бодаш болча наькъа тӀа латташ хургва шоана. ЖожагӀате гӀоргва аьнна цу дийнахьа белгалваьннар вий, вай дуне харжарца даькъала ваьнна, укх дунен чухь жожагӀате бода наькъа тӀа латташ хургва шоана, йоах пайхамара. Оаш кхийттар дац шоана из. Къахьегаш хулаш, Даьлагара къахетам лохаш хулаш, пайхамара хьийха дуӀа да. Кхел гучайоаккхача ШаӀбан беттара юкъерча бийсан: «Везан Даьла, нагахьа санна Ӏа тха синош даькъаза дола тептар дӀаяздаь дале, цу даькъаза тептара тӀа дӀа а даьхе, даькъала тептара язде яхаш. Везан Даьла, нагахьа санна тха синош даькъала тептара яздаь дале, цу тептара соцаде яхаш, Везан Даьла», аьнна, иштта дуӀа делаш аьннад вайга пайхамара. ХӀанз укх къамаьлаца вай хьагучадоаккхар фуд? Пайхамара деча къамаьлаца, устаза деча къамаьлаца хьагучадоаккхар да. Ва адамаш, йоах вайга, ва нах, шун кара хӀама дац шоана. Деррига а хьалуш вар Даьла ва шоана, Даьлагара хьадехалаш. Даькъала хилар хьадехалаш, доакъаза хилара лоравалар хьадехалаш. Оаш хьадехе, Даьла вужа ва шоана. Иштта кӀоарга маӀан долаш, кӀоарга пайда болаш къамаьл да ер. Веза волча Дала ер къамаьл кхетаде, укхунах пайда эца товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.